Muryo bakisu bali nga wabwe eh, kumwenyo kukhwanzula muprogramu yeffe Lumasaba to the world. Kamasina ese Dorcas Kimono omwakanisi wenyu we program Lumasaba to the world. Shano nga nakhukanie khu ilomo ye khukwara. Bikwaro sina byesi batayi bakwaratsaka? Eh, baloma bari khalekho babandu bositsana sibala nga nisirakikha bari bakendatsaka bukhuna. Bakenda busa elala nga mbawo shesi akwarire ta. Ne imbuka nga yolile bamasaba barakikile khurya khukenda bukhuna, baloma bari bamasaba bakwaratsaka bukhokhwe. Bukhokhwe buno babukhora khukhwama mumisakusa namwe kilange kimirakitsa, bebowa musikuku shesi walangile sibuno. Babandi bakwaratsaka kamashelo nga bakarambisa khubimba khweburangisi ano wongene nga bakhisa bumasala. Ari niye subona ori lishelo nga lyesi bakwara lelo lino lye sumbati. Ne isumbati niyo yitsawo mumbuka ye ye kimikholo kimikhulu nga nga nubone imbalu ni kikindi kiyambakana ni bye sikuka. Ubona omusani umukhulu wenanikhile isumbati. Isho shaba sikwaro shefwe khwama khale, isumbati niyo bakikwaratsaka khumikholo kimikhulu nga ninumile anyuma awo. Ne ari nga bazungu betsile ni bayindi barerawo tsingubo itsamanyikhanantsaka nabi bari marikani marikani ingubo bari marikani mbo khulwasina simanya ta nenga khakhwilosele. Bakhasi nibo babwatsaka ingubo yino marikani mumafungu, bebowa khukhwama mumafungu ingaki ino bebimbile elala paka khukhwola asi mubikele. Ne nibo basani bachibowa khwiyi litwela, bebowa khwiyi litwela balekha lilindi ibulafu. Ari nga inyanga yatabule, bakhasi barerawo kumusono kumuyakha kwe khutungamo shesi balanga bari sitweya. Sitweya sifwananise ni shesi khulanga lelo khuri isikati. Batungamo mungubo marikani ino batungamo sitweya, ari sitweya nisho shesi bakhasi bakwara nga bakwara musikuku shekha shabimba bisinza bye asi. Khangukho bafuna kamakhula kakandi ke khutungamo ni ye mukari, khutunga ingubo ye mukari isi balanga bari siliko. Siliko unyala waloma ori shalelo niyo imbale, nibo khale bakilangatsaka bari siliko nambasa weyikilemo awo. Ari lunakhu olwo nakendakho eno ibuganda nanyola babandu abali khulekela namwe bali khusonzola isambo ye baganda batayi bakholamo sikwaro nga sikwaro sino basikhola mukusala kwesi khulanga khuri kutoto. Ari khukhola sikwaro shabwe usokha wakhenga kusala kutoto nga okhengakho bwe khungaki ne khukhenga khokhu urambisa kumubono namwe kwaranga khuluwande lulwafuwa sorambise nebwoki ta khulwasi ibwoki inyala yakukhala nenga khabakana ukhengekho busa bwe khungaki ukhenga orambisa kwaranga namwe kumubono nenga orambisa luwande lulwafuwa. Lwekhuba kusaala kuno kulimo kimikaso swa, siba silayi wala khukwonakisa ta. Balekela bari uwamba liru walifunyakamo nga nutsa khuruka ingara, liru linialakilekho bulayi kho riri, walifunyafunyakamo nga ukhotsa khunaba ingara, wamala wakwalasa buwutsi bwesi ubona khukusaala awo wesi ukhobolela awowo wabawo bubundu bubuli nga buwutsi, wabukwalasa bulayi bwakona bulayi. Ari newabimbakho ni liru nga nali khukhola. Awo baloma bari liru eli liyetakho kusaala kuno khula khwoma asinza awo isi ukhobolele ta. Ate nga sikwomele ta manya ori kutsa khutsowa ela akhundu wa atsa khurubura sikhobo esindi. Ela sikhobo esindi isho nyanga onyala wakobola lundi wakhobolela warambisa nga nakhatsa khurambisa esi. Ari lwanyuma lwe khukhobolela, shesi ukhobolele eshesho usila wasirandula awo wasokha watekha kametsi kowo kayilela bulayi katutuba newaramo sisindu sino sisinza sino shesi ukhobolele khukusaala. Wasira mumetsi wasiwumusamo bulayi wasinyikhamo bulayi uri shekhalamo khumala tsidakika nga tsirano ni likhumi awo. Lwanyuma warusamo are nga warusile mumetsi ufuna esindu sifwana nga inyondo watandikha khukunyaka sino sisinza sino shesi ukhobolele. Khebulila khakhukhola isindu shesi baganda barambisatsaka nga sikwaro. Ari bari nga warusile mumetsi kamabile wafuna esindu sifwana nga inyondo watandikha khukunyaka. Namwe loma ori khukhomaka nga nifwe ingo eyo nga khukhola khungona lusisi. Baloma bari khukhomaka, khukhomaka lusisi uba okunyakunya okunyakunya ori. Nesino baloma bari siba silayi wasikhola nga khoyimbilakho khakhenya khowo khesi ofura khukana. Wimba wesangasa mumwoyo, bibyambaso byakhendelakho newanyala khuramba kumulimo kuno mubulayi nga witsililisa khekhupa namwe khakhukunya bubwala ela wimbila khakhenya khowo khosi khesi ukanile. Nambasa wabone isambo isi bakholamo sikwaro she baganda batayi. Ari lwanyuma lwayo unabamo isindu shosi shesi ukanile. Unyala wanabamo ikofila nga nubone uryo oba wanabamo isuka isi bakhasi banyala babowa khukhwama mumafungu khukhwikha asi namwe basani isi banyala bebowa khwiyi bebimba bosi kumubili kwosi namwe wanabamo siliko eh wanabamo sikwaro sho shesi ukanile. Ibyo byosi ubikhola nenga eno kusaala kwowo khakwilamo kutsowa buyakha eh kuli khutsa khurubura sikhobo esindi lwe liru lyesi ubimbilekho. Lundi nyanga wetsa wakhobolela ndi wakholamo sikwaro esindi oba kwarama nga kusikhwa sisinini ni bilayi ibindi bikali busa byesi mumanyile. Nambasa khakhwakama awo lunakhu lwe shalelo. Wanyala wamukenda nase khukhwama esi program irakikhile paka ukhwola ano. Khukhwosa lunakhu ulundi, Wele alinde.